Shalom, selamat hari Minggu ma di kita salurna. Luas niuliatan nahina holongan, asatan mulai mamujiota, jumolo ma taparane roha lo pikirata, martangiang na umay tadi baga sarwatabi, martangiang umay tadi. Sadarion sahat hita tuminggu jubilate namar lapatan marulopolok tu dibatama alisa dok tanon atau hita akan pinarmau ni debata beta mahita mangiteo na muliau ni guarna mar mulia ma baik kamu puji-pujian na dok kamu ma mandok debata tunasok kaldo aka pambainamu Ibana do jauh-jauh ka mengaku jala puji-pujian makai tu dilaku. Robe mahamu marnida aka pambahenan ni bata. Tung nasokal do pakarhazion na di Malaysia. Puji ma di bata nami. Hamu ali aka bangso. Jala patu bego namu ma suara puji-pujian na. Ibana mampai nusat tabangun. Jaladang di luas kota tasulatin. Tu ibana do jauh-jauh ka mengaku jala puji-pujian makai tu dilaku. Atong hanuna hina holongan beta mahita masobba lau mamuji dohot pasangapon tuhatta Roma hita mangaruk tu jolona marete mahita sian buku ete nomor 565 ayat sada tambah ayat 4. Marhide-hide goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tudi parbadia na tumo palangit dohot tanon amin marlopolok tu debata ama ho ale satok tanon edeu kaguma hamuliau ni goarna marmulia ma baik kagu puji-pujianna dok hamu mandok debata
tunasokal do aka pambayanammu binahe di natipu ni gogo ikon masopa tuho aka busum. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu tulusan namandok mauliate Tuhani tuho ala di papatar ho doho tuaka doa sutumat daho anakmu Tuhan Yesus Kristus saya simak Tuhan saya payan malihami rodi pinu parnami barita dauli jala pararat maitu salut bangsu asa besar sodang ni kasangapon mi doho diakan nahudul dia holomon doho nang lingkungan ni hamatea marhide hana aholomon ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosa namandok mauliate duhami tuho ala di papatar ho doho tuaka na sutumad ho anakmu Tuhan Yesus Kristus saya asiroham saya payan madihami rodi pinoparnami barita nauli jala pararat main saluhut bangso asa besar sodang niasa ngapon mi doho dia kena hudul dia hulomon doho na nilungguman ni hamatea marhite ana aholomon ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita buku ede nomor 125 ayat 4. Patik ni debata siya muluhota di minggu jubilate sadarion di enet siya sada Tesalonik pintu 5 mamukka masyat ayat 10 satrodi ayat 10-an toktong mahamu marnas ni roha unang masa di hamu martangiang mandok mauliate mahamu siya saluhutna ay ido di pangido debata siya kamu marhite Kristus Yesus atau rak mangidugugu mahita sia Tuhan debata Ale Tuhan debata saya kagugui mahami maulahon na obat patipi. Amin. Marede mahita buku ede nomor 627 ayat 1 di ayat 2.
Ale Tuhan debata namar mulia jalan nasokal amanami para seruha na sumurong tung nasokal do aka pambayamu hodo na jumadion aka langit dohot nasa isi di portibion hodo na mga leon hosa halaluan hodo debata na so manulak aka tangiang nami na pumuluh hamin wain di jolong martangiang tuho dada mangasahon hati guran nami na mangasahon asin ruham na kudangido saya asima ruham ditangiang dohot elek-elek nami Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan debata nama mulia jalan sokal asima roham dihami. Ale Tuhan debata nama mulia jalan sokal di dahodo pasorion di bang tsunami nang sandok portibion ala di mara kopit sapusiaon nama pakor hondada orang tu pasahito alai doho do tu panguruan sigan mari holang mahami sian akadongan mula-mula pedak dotu gudang ma aka ruas nasukarejo ala tutu perusahaan gudang aka nasodapot mangan dohot aka pasorion na asin na magpain hami masak ale Tuhan saya asima Tuhan salpuhon makopit sa pusiyaw siyan bagsonami nang siyan sa dokor tibiyon asa tungsonak kami mangula-ulaw namin jala asa terbaik kami mamujiho ragdo sa dokdongan namin dito nga tungan uriam na badiyay. Ale Tuhan debata nama mulia jalan asokal asima roham dihami. Ale Tuhan debata nama mulia jalan asokal kubuang kami matuadupanmu akadak dalak doa eter-eter nasubui nasida marsiaja di pasikulaan na ramoti jala pasu-pasu manang nasida molo ikut sian bagas nasida marsiaja pasu-pasu jala ramoti manasida asa gawe akan apista jala namaru unang luas mangulu di bagasan biar alai mangasahon hamuliau dohot asok kalammu tar pasu-pasu manang nasida. Ale Tuhan debata nama mulia jalan asokal asima roham dihami. Ale Tuhan debata nama mulia jalan asokal kubuat kami matuadupanmu akan naposo nasubuhi be marsiajak di pasikolahan na alai kursian bagas nama nasida marsiajak suang sohongi akan nau karejo yan gabe so karejo be alani marah kopis sa punusiaon asima roham nang dinasida asa saya toktong marpakirimon nadinggan di basam ramoti manasida asa unang madele alai di bagasan posti roha manian siapko mandungani nasida. Ale Tuhan debata nama mulia jalan asokal asima roham dihami. Ale Tuhan debata nama mulia jalan asokal kubuakan matuadupanmu sandok mulu nami asa hotok tong mangaramoti dohot mampanulu hami urubi ma panggogobi nami urubi ma masyarakat urubi ma urian di Indonesia nang di Portibion asa marsada di roha masyurupan dohot masitoguan lau manggotap sorimago kopis sa punusiaon. Ale Tuhan debata nama mulia jalan asokal asima roham dihami jala sesama dosa nami. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabona para siruha jala pertalun di roha jalan nabasang roho saya patahulai maruham midahami dibahedi saya sesa masuni dosa nami dan ngadong na upanga sa
kasih ni roham. Hati gora na dipatupan ni anak mulu. Nahu pangasaw kami itu julung. Di bahini pasonan jala apuli mahami. Akan na hinahukok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Baga-baga ni dibata ngucat pela kadulu jala humuttal la karubian alayang ko parasi ni ruwaku nasotupa ngucat siyaku jala pada ni hadameoku nasotupa humordit ninna jaoba siasiho asangapon ma di dibata na dibijak. Amin. Mari dia mahita buku edi nomor 806 ayat 1. Debata untuk di minggu jubilateon iman atas surat di Efesus 5 mamuka masyat ayat 15 sakrodi ayat 21 atau manat mahmu mamerek manakase parulomuna somanaka nang maroha unang ma somanaka nang kurang roha Pada siang kamu lagi diaya dirasakan rumah. Di bahini unang magare mau luamu alayat usiamuma mananggia lomo ni roha ni tuani Unang mamahu kamu baeng ni anggur ay hamaguan do di bagasani alay ko di mahamu. atau kamu ma sama hamu aka ede pasalmen aka ede puji-pujian dot ede patut dion ede kamu jala pujiamu matuani di bagasan rohamuna Manotong mahamu matok maleate siara saluhutna debata ama di bagasan goa ni Tuhata Yesus Kristus. masih ulun mahamu sian biat ni rohamuda mida Kristus ima sahatna martua ma akan natumangion hata di debata jala naum piyausa. Amin. Mari dia mahita buku ede nomor 447 ayat 1.
tahat tidak ko maha porsiautai somon hina tidak ko didongata sa porsiau di sadok portibion rak mahita madok au porsea di depan Jehovah hidup amang paguguna suatu dosa naku mempalai dotamu au porsea di Kristus Yesus anak di bata Jehovah na sasadai iman na dirukuni si Maria na gabi-gabi yang siang pun di perbadia adora suatu Tuhan hidup Tuhata na tumau na berdet di pahuman isilatus na mate terpanjang lu ibana di hau pinasilang na tua tu beneduru tung di tangan na mula bangun di hari patuduhon na manai tu surgo lahudu tu siamo di bata Jehovah amanai pardugo na suatu dosari di sima ibana ramula suku tu tanahon mangumela mangulu do namate au persea itu di barbadia jana adong sada huria nabadia huria mapanda Kristus akan nabadia dohon dia sesani dosa dohon dia tai namandok mula mangulu dosa utani halak mau mate dohon yang hubungan nasura sudah amin. Ede Mahita buku ede nomor 422 ayat 1. Tamiang kaudianon nya dibuhon na kuna bagas dabe Mariti Mahita buku ede nomor 422 ayat 2. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata oras madi kita salutna jala di bagasan di pason ma kita sampai di bagas tahitan wae malam minggu. Dalam dainang hatani dewata dihita di minggu tasadarion imana surat di sadap kronika bidu 10 mamukasian ayat 30 sahat rodi 30 pujahan madi kita tapai ikut ma di bagasan rohata ikon maras ni rohama atau akalangit jala marulupulun tanon jala pabuah-buah hamuma di tonga-tonga niat kapal begi
Jehovah do Raja. Marhasak-hasak malauti roli isina, marulupuluk maladani roli nasa na di sini. Marulupuluk madisisuri at kakao ditobak diadupan ni Jehovah ay numaro ibanaraho manguhul tanom. Madok mulia tema kamu di Jehovah ay nabasa di ibana ay roli saliling nililing na do asing rohanay. Jala dok hamuma tupahima hami alidibatani hadol nami jala papumu jala padua kami siang akabang seperti asal puji warmu nabadiai jala martang puluhon puji-pujian mi hami pinuji majahoba debatani Israel siang nasaingan saat roli saliling lilingna jala rimbang soy mandok amin jala puji-pujian di Jehovah ima sahatna. Huria di tanah inagolongan di bagasan Yesus Kristus sudah kita makirim asa marlas niroha alani mulo tapatupa pe las niroha ta mananjupa las niroha di tomatongan ni nguluta isarana buitaida mulo naik kelas yakon manang jumpa akan ada jalahi jala marhiti siani dapat akan nauli hita di tomatongan ni aka bagasta pasti do hita marulut-ulut alai nuai di tomatongan ni namasa di tomatongan ni portigion ima covid 10 sion boy do hita marlas niroha manang maruntung do hita alai kita lagi nakulungan di bagasan Yesus Kristus ditaruhon jamiton mahita hape-hape situasi ni jolmai disi tapar sia cari ikon boy do hita marulupuluk alai marulupuluk dan di bagasan hadagimon alai marulupuluk di bagasan todi ima guarni mingguta sadarion minggu jubilat alamnya harus marulupuluk di bagasan todi kita lagi nakulungan di bagasan Yesus Kristus terpukta sadarion ima sadar kronika di bahasa Indonesia di daftar warik ima kitab sejarah di bangsa Israel di padalanan di bangsa Israel di perjanjian lama lambang kehadiran di debata ima poti parpadanan ini di situ dihaposiai nasidah bahwa debata totong memihak melindungi jalan totong do majulani lakan nasidah asa disi moloman kurang pe nasidah malaluk pun bangsa Israel ala posian nasidah debata pasti dong debata mengalihkan hamurangan di nasidah asa disi kita main nakulungan di bagasan Yesus Kristus terputong di tinggi Raja Daud di nama orang nasidah buat bangsa Filistin tutup tabotodo Goliat yang besar alai marhiti debata padoranion di debata boy Indonesia mona di tinggi bangsa Israel mangalo si Goliat ala Filistin mona Indonesia jalan marhiti sini tubuh makredo menang pengakuan iman niat karena porsiai jalan di situ nasidah marulupuluk tu debata siani dari tengah inaulungan di bagasan Yesus Kristus molo taparohakon di akhir datai dun saya hidup padita tani yang alia manami sudah kita marerde memuji Tuhani mandok dia detai aihono na punah harajao siani taida puasa ikut dia goni ala hidup kredo ni karena persen pengakuan iman percaya bahwa debata do HP Yesus do HP tol di korbadia do HP ibana do HP nak punasa harajao ni debata rodi salili ni lingna
Asa di situ kita mengenal di bagasan Yesus Kristus molo halak Israel di sejarah ni mulu ni nasida boy nasida lahu mengakui keberadaan Allah buhaita di tikion alami ni kanai na mulu di bagasan Yesus Kristus ahad nanay bohono ni terputon tuhita na parjulo sakali dio marulupulok mahita tu debata di situasi ini mulutnya. Nama kami karena yang di bagasan Yesus Kristus mono di perjanjian lama lambang kehadiran di debata imapoti parpadani. Ala di perjanjian baru lambang kehadiran di debata ima Yesus Kristus hatami debata. Dun mati Yesus Kristus manai ibana tu baru kijak di sido taida. Ditiki mati Yesus Kristus hire-hire na di bagas joy mariba na marlapatan dang daw di mata. Manay kita na tubal makicam di sido adong pengakuan iman percaya na madok Allah itu omnipresent. Allah yang selalu hadir dalam situasi kehidupan manusia. Allah ini tidak ditentukan oleh tempat, oleh keadaan. Allah tahap posirai menonton di ibana hadir di tengah-tengah ni buta. Asa di situ kami kita main di bagasan Yesus Kristus. Apakah kita bisa merasakan kehadiran Allah yang karena masa itu oleh suku-suku rohata? Ayah odong mengajari anak-anakku di Jambu. Molo TK ibana, odong manul bahanna, lahu praktekna, odong manul kuotana. Alai ikon ugalah dalam sekolah. Tutup napa dua kalau kita main ngomong di bagasan Yesus Kristus selalu suku-suku rohata. Alanya aturan dia ke perusahaan dariba madok asal orang dirumahkan atau pegawai deba sian nasida buima malah ganti-ganti mula-mula demi pangkilon na patutukon taida nga gudang aka nagarejo dirumahkan ala na mason. Tutuboy ng tarok di bagasan rohata. Apakah itu omnipresent? Apakah dia selalu hadir dalam situasi saat ini? Manang dia do debata bitikyo. Kita menginawulungan di bagasan Yesus Kristus hatami debata. Dihita di Filipi 4 ayat 4 marlas ni roha manamu di bagasan Tuhani uulagi mandok marlas ni roha so dia di bagasan Tuhani tapar siajari yang mengenal di dalam Tuhan apakah hanya mujizat saja ada sukacita kesembuhan ada sukacita mujizat ketika Tuhan memberikan makan 5.000 orang 4.000 orang semua bersukacita. Alay di bagasan Tuhan itu adong habis na. Adong ujung-ujung ni si Maria na tumatanis manida anak konay na dipagsilak ko. Adong ujung-ujung ni Jesus Kristus dipagsilak. Alay kita na ginapulungan di bagasan Jesus Kristus. Kaya dahapay Tuhani dakulan pilas ni roha. Tuhani totondo biasa ni roha. Ala dilo kupe detai ahape namasa di bumi Tuhan menjaga ko. Kita lagi nakulungan di bagasan Yesus Kristus makhluk muliatin malulo-ulo tuli mata so padita ako di HKBP Cikarang total kuhalas sedol sa hati tikion nampe di bagasan pergunungan mandong di bagasan kahipaso do peruas di HKBP Cikarang kotong. Dan ada pena semua mulia nadiba dia kadongan ikon mate keluarga alani COVID dotak kalana asing. Asa di sini kita nangina bolongan di bagasan Yesus Kristus. Taida hola beliau di bata kita markosa hahipason di situ HP kita mandok muliate tu di bata. Alani dulu kata di bata di sada Tesalonika 5
ayat sadai madung mulia mahamu siala saluna mengucap syukurlah dalam segala hal. Allah Tuhan kami nanolongan di bagasan Yesus Kristus di situ mulu madung mulia kita di keadaan nah danolong bahkan yang madung daun dula masa di COVID-19 nasusau alai putih mah padongan iyon di mata di mulutnya. Tapi kamu siapa minang karena masalah soal bang. Nampak kebergumulan roh, kali udah merasa solidaritas, rasa sosial di toma-toma niaka permargaon, perbunuhan, doa akalan asing. Alam memang ada pikiran nama ngurubi dengan ada pikiran nama ngurubi dengan dia keperbunuhan. Asal situ kami tanah inaulungan di bagasan Yesus Kristus bolotado ala yang omnipresent di sido diungkap di batado rohata diungkap di batado pikiran tawa mangalego nakapadapat Tuhan asa rohan nama ngurubi di toma-toma ni bunguani di situ di tanah inaulungan di bagasan Yesus Kristus tentu di dong kata di bata di Galatia 6 ayat 2 pertolong-tolonglah memenuhi batik ini dewata. Asal di situ kami tengah inaulungan di bagasan Yesus di situ akan naposei marulupuluk dan pulang marulupuluk ibana akan ditahu di muluna alai naposei bulu pun marulupuluk di bagasan ton dinasiat dewata ima marhiti aka nama sok. Na padung kita na inaulungan di bagasan Yesus Kristus di dokter bercerita. Rekod kita marulupuluk ala di palua di mata kita. Kita na inaulungan di bagasan Yesus Kristus masuk kita nuai tuwing jubilate na marapatan marulupuluk menguji di mata. Ala itu saharan mapista perjamitas yang Inggris Marbuar Charles Hasburgen mandok ketika kita hendak memulai suatu hari jadikanlah pikiranmu sebagai mazmur, doamu sebagai dupa dan nafasmu sebagai puji-pujian kepada Allah. Allah bukan di tanah inaulungan di bagasan Yesus di situ diajari di mata kita di dokter di hati di mata. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sehingga kami beroleh hati yang bijaksana. Dalam arti setiap hari hidup kita pakailah hatimu itu dan berjolo memakai utuh-utuh tak alai hati. Alasian rohai di situ terbikin di mata. Alani do saya demon di buku de nomor 425 marulupulu terbikin. Dan hadiri lo, alai terdikai lo nama marulupulu. Asal di situ, boy kita merluku menghadapi pandemi COVID-19 saat lo di ujung nanang kamu tuh pena adikan alam memang si mata soal di tempat kita bolong dinerek tiap hari lantat bado akan nama sakit. Di Soma kita luas nih HKBP Cikarang Koton mengurupi ke pemerintah. Mari kita patuh kepada pemerintah. Yang kedua, mari ketika kita pergi ke dokter kita jujur dengan situasi kita. Ketika kita pergi ke dokter kita jujur dengan apa keluhan kita. Asal dokter itu sehat, kita sehat. Asal di situ kita nanti naulungan di bagasan Yesus Kristus taulupi pamarentah tatanya kon tutu pandemi kota kolam masa di Pulau Jawa ada masa lain tuh bona pasuk dora kalan nasi alani taulupi pamarentah mari untuk memutuskan pandemi COVID-19 ini. Dungin na parpuni tangan na kulungan di bagasan Yesus Kristus
mana bisi kaida natin o paniniwatapi malulubulog mo akalau topak dot akalan na asin buha kita mulu topak suasuanan mo'y malulubulog habi kita natin o paniniwatapi kamu'y malulubulog. Disabi kita na hinakulungan di baga sa Jesus Kristus ikut rajuman tadi kita anak ni dewata. Kita adalah umat pilihan Tuhan. Kita adalah anak-anak Tuhan. Alami hape mulu anak ni dewata kita. Berarti di sini ada pengakuan di kita. Ia dewata tai ima bapak sendiri. Seorang bapak pasti melindungi anak-anaknya. Dan dia bakal ni epistel tadi. Asa di sini kita lagi nakulungan di baga sa Jesus Kristus. Dohon ni tertolong tu kita mulu kita makadidakon padongan yang menjadi mata di mulut kita pasti bisa. Kita pasti kuat dalam menjalani kehidupan ini. Wahai kita lagi nakulungan di baga sa Jesus Kristus. Dewa sendiri makuasa untuk dihamatera. Apalagi wanita alami mulu makuasa ibadah nape dihamatera. Di sido dilingon untuk kita kepastian makuasa oleh mata mangaramuti wanita. Alami kita lagi nakulungan di bagasan Yesus Kristus. Asa sehat kita, asa totong di bagasan nama lulu kita mercuita wanita nasian debata. Di sido debata yang mengcover semua hidup kita jalan totong terjadi generasi na porsia debata. Amin. Debata nami jalan Tuhan nami. Hodo oleh Tuhan nama lupus kami sian dosa, sian hamatian. Hodo debata nami porsia kami na pamalu nama sah. Tuhan diakan nama salitikion pandemi COVID sa pusyo na magkongkot Tuhan maluan na asiro hamali Tuhan diruas ni Kuriam hatami tordinasya koi patungkukon rohan kami bahwa kami pasti buhay duwali Tuhan madalani bulu namin nampe gudang aksak nami asiro hamli ali Tuhan Uha po siya kami loko na totong mga lehon hagugod di kami jala kami rapon ho jala ho di bagasan kami kami si pamuna kami ajari kami alay Tuhan madalani mo namin asa makikita siya ni maruha na bisok kami jala buhay kami marulupulok ditikinaw ne dohod na sone alay Tuhan ramoti jagay Jala totoo oleh Tuhan di pamarentah namin di angkang perusahaan di tempat ni ulaw ni ama namin doon ina namin lehon bisu di nasida asa totoo dipikiri nasida mulu ni angkang karyawan ni nasida nang somania oleh Tuhan dia kaluan asirohan matania kami di bagasan haposiaw namin Tuhan setiap hari bikin kami mari Tuhan bertambah-tambah harap nasihat siang COVID-19 semakin hari Tuhan berkurang akan ahona penyakit COVID-19 asirohan dihani Tuhan parkukuihan posdohan amin ho on mataniang nami makita Jesus Kristus mataniang kami tuho amen. Tapi itu kata maret di mahita. Oh
tangiang mahita. Ali di bata amanan dari banua kijang, hodo haroron ni salkut sile oleh nadinggan dohot nasa oleh basa nama liutus. Upasal kami masih aman lewat itu kami pilihan nami tuho. Saya jalo mai kabi buat nahujus di jolo. Pasu-pasu jalan ramuti asal perhasian kami pilihanon. Pagi puluhan harajon di tengah-tengah di buliam do di port tibion. Buhay marukan kami makili di toding. Asal kami pulang ni sile oleh itu kami. Asal pikir kami madok mulia di tuho. Marhiti itu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia magwaro. Saya Roma harajon. Saya saud malongan ni rohani banutongon sona di banua gijang. Leon matuam sa dalon maguluan siya pari. Saya sama dosa namin sumot pandinisan namin di dosa hitungan naman dosa kami. Unang kami tubiyo to pangujunan. Palua mahami siyan pangato. Pasu-pasu siang Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata maho hina tuho jala asima rohana nidaho. Di dopakon Tuhan debata maho hina tuho jala di pasorkon madamena tutodim. Selamat hari Minggu madi kita salutna jala tangiang nami toktong di bagasan hari pason nasian debata kita jala hapena masa di bagasan gurunton toktong kita margogo jala pos rohatta debata na toktong madongan kita tima.